Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yua anăn tơkai mơtô mê rien rơbŏh tơkai gai. Kŏng tiŏ tong hŏng gơ̆ng salatul janazah, sifatus salah alal mayyit, rơbiêp smiăng bơgai nơpă mjăt. Yua anăn gai tơlao, tơkai thao tu mơi ploh, mơ̆ng rơbiêp hai mjăt, dan tơkai hâo thao gai, lơpĭ kŏng afdal, kŏng djŏ tơ smiăng mjăt. Yua anăn gai anei, tơkai akan hĭ mơtô mê rien rơbŏh tơkai gai, kŏng tiŏ tong hŏng gơ̆ng hukmus salah alal ghaib. Ñu anăn kơ hukôm smiăng bơgai mjăt ghaib. Pô kơ yua lĕ smiăng ghaib. Smiăng ghaib anăn kơ tơ smiăng mjăt. Kơ pơtai mjăt kŏng tơ smiăng bơgai anăn kơ mjăt kŏng hơkăn tŏ sa ƀĭ hŏng tơkai ôh. Yakni mjăt kŏng tŏ ti plai kai atâo lơkơ kai. Mơ̆ng anăn kơ bơgai ngĭn lĕ smiăng ghaib. Yua anăn ta hukôm ñu yua hơbơ gai. Ta čbăp Islam, kŏp pơđao, bơgai tơ smiăng mjăt ghaib gai ôh, atâo tim tơ ôh kŏp pơđao. Yua anăn lăm gơ̆ng smiăng ghaib anei, kơ mta khilaf kâo rơwiêng phŏng ulama nai jơ̆ng klao pơpơnuih. Anăn pơpơnuih ti sa, ñu anăn kơ mazhab Asy-Syafi'iyah dan mazhab Hambali, lĕ čbăp Islam pơkŏp pơđao bơgai smiăng ti ngŏ mjăt ghaib. Hlai kŏng ñu mtai ti plai kai. Hŏng mơnă lĕ, gang kŏng tŏ ti plai kâo, bloh ñu nao mtai tŏ ti Malai atâo ti plai kai kai nao kơ anăn. Anăn hơbĭ lai gang kŏng mtai mă kơnei anăn, ñu hơkăn mtai lăm plai ñu ôh, jơ̆ng čbăp Islam pơkŏp pơđao bơgai smiăng mjăt bĕ kơ ñu gai, ñu anăn kơ mjăt ghaib. Anăn gang kŏng lĕ mă kơnei anăn kơ mazhab Syafi'i dan Hambali. Bơnăn čang tŏ nao kơnao sĭt čang lăn ñăm tam jai gal mơni nah. Yua anăn lăm mazhab Syafi'i anei kơ lĕ walaupun ti lơpĭ kŏng kăt mtai anăn, ta smiăng bơgai kơđeh. Nah, yua lĕ kăt mtai anăn, hơkăn tŏ ti plai kăt ôh, dan lơkơ kăt ôh. Anăn sơmgăp gang kŏng tŏ ti plai anăn, kŏng kưn kăt anăn, ai smiăng mjăt ghaib bĕ kăt hâo. Anei kơ mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Dan pơpơnuih ti dua, ñu anăn kơ găp kŏp pơđao bơgai smiăng mjăt ghaib gai, sơmgăp gang hlai kŏng ñu pơtăl faidah nơpă gang kŏng păn ugama Islam. Yua kơ kĕ, yua kơ gang kŏng ta ilmu, kŏng ñu pơtăl ilmu ñu nao bơgai gang kai, atâo gang kŏng kơja, kŏng ñu bơgai mnaf'at nơpă manusia, hŏng tơgăp ao rơbŏh ñu, dan kai kai nao kĕ. Jơ̆ng gang anăn, kơ čbăp Islam, găp kŏp pơđao bơgai smiăng mjăt ghaib bĕ kơ ñu gai. Anăn gang kŏng lĕ, ñu anăn kơ mazhab Imam Ahmad, dan Syaikhul Islam, dan Syekh As-Sa'di, dan kơ ñu anăn gang kŏng lĕ kơ kơ Lajnah Ad-Daimah. Anei kơ pơpơnuih ti dua. Anăn ai pơpơnuih ti dua kơ ai smiăng. Nah, găp kŏp pơđao bơgai smiăng mjăt ghaib gai, sơmgăp gang hlai kŏng pơtăl mnaf'at nơpă gang kŏng păn ugama Islam, yua kơ gang kŏng alem. Anăn gang kŏng ta ilmu, bloh ñu pơtăl ilmu ñu nao bơgai gang kai. Nah, hơbĭ lai ñu mtai, kơ găp kŏp pơđao bơgai smiăng mjăt bĕ kơ ñu gai. Atâo gang kŏng kơja, kŏng ñu pơtăl tơgăp ao ñu nao bơgai faidah nơpă gang kai. Yakni gang kŏng păn ugama Islam. Pơpơnuih ti klao, Gơ̆ pơkŏp pơđaư, bơih smiăng ti ngŏ mơyăt gŏ ĕp gai, kơ pơntai mơta lăk khăn ñu. Lăk khăn ñu bơ, lăk khăn rơbŏh ñu, mơyăt kŏng mơtai. Mơyăt kŏng mơtai anăn, nă, ti plai lai sa atâo ti lơkơ lai sa anăn, hôm ta hai smiăng mơyăt bĭk ñu ôh. Yah lĕ, lơpĭ kŏng ñu mơtai anăn, hôm ta hai smiăng mơyăt bĭk ñu ôh. Anăn čơbăp Islam kơ kŏp pơđaư bơih smiăng, mơyăt gŏ ĕp bĭk ñu gai. Kơ pơntai yah lĕ, mơta gah smiăng bơih ñu, maka čơbăp Islam, nă hô djă smiăng, mơyăt gŏ ĕp nă bơih pă ñu ôh. Anăn gang kŏng lĕ anei, Imam Ahmad kŏng, dan gang kŏng plih guah, mơ̆ boh pơnui mă kơnai nơ̆ kơ Shaykhul Islam Ibnu Taymiyah, dan seh rơbŏh kơt ngĭn Ibnul Qayyim. Anăn boh pơnui ti klao anei kơ găp kŏp pơđaư bơih smiăng, nă, mơyăt gŏ ĕp gai, kơ pơntai mơta lăk khăn. Lăk khăn rơbŏh ñu anăn, tơl lĕ mơyăt anăn mơtai, ti moh lơpĭ lai sa anăn, blŏh hôm ta gah smiăng mơyăt bĭk ñu ôh. Kơ pơntai yah lĕ ñu mơtai, ti moh plai lai sa, atâo lơkơ lai sa, blŏh mơta gah smiăng bĭk ñu, anăn hô djă smiăng, mơyăt gŏ ĕp bĭk ñu ôh. Anăn, sơrŏp mă wơ̆, kâo tŏng klao anei kơ mơ̆ hadih hasa, yua kơ tŏng pih. Kơ hadih kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơt hô pơkah khăn pă sahabat rơbŏh kơt, ti bê kŏng pơtao Najashi kơt mơtai, ti plai Habasah anăn, nă, či pơtao tŏ ti plai Habasah, ngĭn Najashi kơt mơtai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hô pơkah khăn sahabat, đăp tơm gao lơpĭ smiăng mơyăt, blŏh kơt smiăng mơyăt gŏ ĕp gai nă pă pơtao Najashi mă kơnai anăn. Yua kơ hadih mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'a lin nasin Najashi fil yaumil ladzi mata fihi. Fa kharaja bihim ilal musalla wa kabbara arba'a takbirat. Muttafaqun alaihi. Nă hadih anei sơbiă biă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hô pơkah nă pă mơnusia, yakni nă pă sahabat rơbŏh kơt, nă khăn lĕ pơtao Najashi nă kơt hô mơtai yơh, nă pă gai anei, nă pă gai anei. Anăn kơt kơ hô biă nă smiăng, anăn phŏng sahabat kơ hô nă smiăng hăng gao, ti lơpĭ sơmgăp smiăng mơyăt. Blŏh smiăng rơbŏh kơt anăn kơ kơt takbir jơmnuôn pă takbir. Anăn yơh mơyai tuôm kơnai, kâo tŏng klao anei kơ mơ̆ hadih anei tŏng pih. Anăn kơ nă ka yua rơbŏh kơt anei čŏng čŏng gao. Anăn kŏng lĕ ta lơbeh jĕ dan djao čơng gang kơ boh pơnui ti klao. Ñu anăn boh pơnui kŏng plih guah, ñu mơ̆ng Imam Ahmad dan Shaykhul Islam Ibnu Taymiyah dan seh rơbŏh kơt. Kơ yua lĕ ti sơmai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti bê kơng kơt tŏ tiu anăn, nă mơta sahabat rơbŏh kơt mơtai kŏng lô. Blŏh sahabat rơbŏh kơt anăn kơ tŏ lơpĭ kŏng tah. Hô lĕ mơtai anei tah mơ̆ng kơt, hô kăn tŏ sơbiă kơt ôh. Anăn hôm ta tơlăl hadih mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nă atâo mơ̆ng sahabat ƀăng jĕ lĕ, ti bê kŏng mơta sahabat kơt mơtai, nă tŏ lơpĭ kŏng tah anăn, kơt ngă đăm nao đăm ƀai, nă smiăng mơyăt sahabat rơbŏh kơt kŏng mơtai nao. Nă hôm ta hadih mơ̆ng Rasulullah mă ôh, dan hôm ta phoh tang gŏ gai mơ̆ng sahabat rơbŏh kơt lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nă biă đăm nao nă smiăng mơyăt sahabat rơbŏh kơt kŏng mơtai, atâo kơt smiăng mơyăt gŏ ĕp gai sahabat rơbŏh kơt anăn. Mơlĕng kăn ta hơgang pơtao Najashi mă kơnai, tơlăm hadih mơnai kŏng mơyai mă kơnai anăn, kơt kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nă kơt hô ba sahabat rơbŏh kơt, đăm ƀai smiăng bơih mơyăt pơtao Najashi mă kơnai. Kơ yua lĕ tŏ ti plai kŏng pơtao Najashi mơtai anăn, kơ hôm ta hai smiăng mơyăt bơih pơtao Najashi anăn ôh. Atâo, nă hôm ta hai thâo lĕ, mơta gah mơtai čơbăp Islam anăn kơ pơkŏp pơđaư bơih smiăng mơyăt nă pă gah kŏng mơtai anăn. Anăn yơh, čơng smiăng gŏ ĕp anei, nă kŏng ta lơbeh djao anăn, kơ tơlơi smiăng, ai smiăng hô, sơmgăp mơyăt hlai kŏng hôm ta, gang smiăng mơyăt bơih kơ ñu, ñu ôh ti lơpĭ kŏng ñu mơtai anăn. Bằng chứng vậy. Cho nên, tơčŏ mă sa kơ, Piak puăn gơ̆ng smiăng mjăt. Anăn ti thâo yơh lĕ kmai gơ̆ a nŭ ñan bgai hai mjăt ôh. Yơh tơlơi hŏ thâo tŭ mơi bloh. Anăn kông čƀaih rơbah, kông čƀaih anăn kơ kmai hai mjăt, sơmgăp kmai kơ haram. Nah, gơ̆ a nŭ ñan bgai kmai hai mjăt ôh. Kơ pơntai, yơh lĕ kmai anăn ñu mơi smiăng sum kĭ, ñu dŏ ti sum kĭ. Bloh kơ ba mjăt mơi smiăng ti sum kĭ anăn. Anăn kmai anăn ai smiăng mjăt. Sơpĭ hŏng, nah, lakai lakai anăn hâo. Yơh kơ wai, yơh lĕ ñu dŏ lơpĭ kông kơ gĭp čăm sơmgăp smiăng mjăt, bŏ kmai mta wăt tơmiên mơ̆n anăn. Anăn kmai anăn kơ ai smiăng mjăt, kông tai anăn hâo gai. Anăn sơmgăp kmai anăn kơ bgai pahla yơh lakai nah. Nah, yơh lakai nah pă smiăng rơbah ñu, dan pŭ rơmlĕč tŭk, nah bgai gang, krusa gang kông tai mơknai anăn. Anăn ti čô mă sa čơmnŏč kĕ, tiŏ tông hŏng pê wơlia, pê wơlia kông gơ̆ khă, hŏ bgai tao mjăt pă pê wơlia tŏng pih anăn ôh, dan gơ̆ khă kĕ hŏ bgai smiăng, nah smiăng mjăt pă pê wơlia tŏng pih anăn ôh. Anăn pê wơlia anăn, ta pê wơlia lai mnơ̆ng. Yua kơ ti smưng Uqbah bin Amir Al-Juhaini radhiyallahu anhu qal, "Thalathu sa'at kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna aw an naqbura fihinna mautana. Hina tatlu'u asy-syams bazighatan hatta tartafi', wa hina yaqumu qa'imu zahirah hatta tamilu asy-syams, wa hina tadayyafu asy-syamsu lil ghurub hatta taghrub." Akhrajahu Muslim. Anăn hadis mơ̆ng Uqbah bin Amir Al-Juhani, Allah ridho bơkăt hŏ lĕ, klâo pê wơlia. Nah, kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ khă, tơgai tŏng pih kâo, hŏ bgai smiăng, bgai mjăt ôh pă klâo pê wơlia anăn, atâo kơ tao mjăt, nah pă klâo pê wơlia anăn. Pê wơlia ti sa, ñu anăn ti pê kông êgai čăp đam, êgai pơčah, yua anei êgai pơgŏ, čăp đam pơgŏ ti kôn mơsôp anăn, rơhŭt ƀiă êgai pơgŏ klông, yua anei rơhŭt ƀiă êgai pơgŏ ha ƀai pơtôl, ñu smâo hŏng lơbeh kang ha 10 mơ̆n ti, čăp êgai pơčah, bloh mai, nah, rơhŭt ƀiă lơbeh kang ha 10 mơ̆n ti, ƀĭn tơ ai smiăng hâo wơ̆. Dan ti dua ñu kơ ti pê kông êgai dŏ čŏm kưh kŏ tơgai, dŏ čŏm kưh kŏ tơgai. Rơhŭt ƀiă êgai đia mơ̆ng kŏ asĕt, ƀĭn tơ ai smiăng mjăt atâo tao mjăt hâo. Dan čơmnŏč ti klâo, ñu anăn ti pê kông êgai čăp đam tmâo, rơhŭt ƀiă êgai tmâo lhiŭ thât. Anăn pê wơlia tŏng klâo anei yơh, kông či pê wơlia kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt khă, tơgai tŏng pih kâo, hŏ bgai smiăng, nah mjăt pă pê wơlia tŏng klâo anei ôh, atâo tao mjăt pă pê wơlia tŏng klâo anei ôh. Anăn mul het kơ, jơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt khă, nah ti pê kông êgai pơčah, atâo ti pê kông êgai čăp đam tmâo. Yua kơ jơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt khă, hŏ bgai smiăng atâo tao mjăt pê wơlia anăn ôh. Anăn tơgai yua thâo lĕ pê wơlia anăn, či pê wơlia kông phung musyrikin, phung ñu tŏng pih kâo, ñu dŏ smiăng kâo nao pă êgai, pê wơlia tŏng pih anăn nah, pê wơlia dua mơknai anăn. Anăn ha pê lai ti ngă nao, huĭ krañ, nah gơ̆ sŏng sai lĕ tơgai anei, dŏ smiăng mơknai anăn, dŏ kâo nao pă êgai kông gŏ atâo êgai kông tmâo anăn gai. Anăn đăm-ƀai nưh nĕč, nah smiăng, tơgai gang kông păn ugama Islam, nah wai čŏng hŏng phung ñu anăn, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmta kăn smiăng wơ̆, ñu anăn kơ smiăng tlâo êgai, êgai tơgŏ. Ñu anăn kơ smiăng kiăng ôh, ñu anăn kơ smiăng wăt tâo suboh. Nah, tlâo êgai pơčah, dan tơ smiăng gơ̆, tơ pê wơlia smiăng gơ̆, ñu anăn smiăng ha tai êgai tmâo wơ̆, ñu anăn kơ smiăng wăt tâo Maghrib. Anăn gai anei tơgai mơčăp tah anei kah, anăn tơgai mơtô mê riên tơgai ha tai, piak puăn gơ̆ng klam mjăt, dan ƀư̆ mjăt nao tao. Nah, rơbiăp klam mjăt, hai mjăt, nah, klam mjăt mơ̆ng nao tao, nah, ta, tơ klam jơpơ, dan tơ gŏ lơpang, nah, ƀai tao mjăt anăn, tơ gŏ rơbiăp jơpơ. Insya Allah tơkai akan hei thâo ti bê kông hơtai hơtai gai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.